אנחנו ביום השלישי, זה יום העצמאות. אני רוצה קצת נלמד על יום העצמאות. בבקשה. יום העצמאות זה יום הולדת של מדינת ישראל. לפני 65 שנה, בה' באייר, הכריזו על הקמת מדינת ישראל. בשביל להבין מה המשמעות של ההולדת ממדינת ישראל, תמיד לומדים מההפך. כמו שאומר המהר"ל בנצח ישראל, שמי שלא היה בגלות לא מבין מה זה גאולה. מי שלא היה באושוויץ לא מבין מה זה מדינת ישראל. ולפני זה היהודים היו כלום. עשו מהם סבון בשואה. אפילו כלבים היו יותר מיהודים, כן? יחס אליהם. היו בשיא הירידה. עצמאות זה שאנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. לא מה אומרים לנו לעשות. זה המפח. זה מה שהיה. עצמאות מלשון עצמאי. אנחנו עצמאים. בתש"ח, אנחנו 3 שנים אחרי השואה, 3 שנים בסך הכל. ואנחנו עם שהיינו מסכנים כל כך, אומללים כל כך, ניצחנו 7 מדינות ערב, מלחמת השחרור. מצרים, ירדן, סעודיה, לבנון, סוריה, עיראק, סודן. כולם היו נגדנו. ונתנו להם נוק אאוט. אתם יודעים מה זה נוק אאוט? בצרפתית, איך אומרים? קיו. קיו. מה קרה? לפני זה היינו כלום. פתאום גיבורים. זה אותם יהודים שבאו מהמחנות, ממחנות הריכוז. והם, בכל המדינות ערב היה מטוסים, תותחים, טנקים, מה לא היה להם? לנו לא היה, לא, היה קצת 2-3 מטוסים כאלה. טנקים מה, שום דבר לא היה. ואנחנו נתנו להם נוקאוט. פאח! יפנו אותם. זה נס גדול. על זה אנחנו עושים שמחה גדולה. ביום העצמאות. על זה שנולדנו, זה יום הולדת שלנו, כאן, אחרי 2000 שנה. ועל זה שהשם עשה לנו נס גדול, אנחנו ניצחנו. Le Rav nous dit, le Maharal de Prague explique que pour comprendre un événement, il faut avoir vécu l'inverse. Et c'est ce qui s'est passé dans l'histoire du peuple d'Israël. Il dit, avant la naissance de l'État d'Israël, il y a 65 ans, il y a eu la Shoah. Une personne qui était pendant la Shoah, il peut comprendre ce que ça veut dire la création de l'État d'Israël. Une personne qui n'était pas dans la Shoah, il peut moins comprendre, ou peut-être même pas comprendre ce que c'est la création de l'État d'Israël. C'est quoi la Shoah? La Shoah, le peuple d'Israël était au plus bas. On a transformé les Juifs en savants. Même les chiens avaient plus de valeur aux yeux de nos ennemis que les Juifs eux-mêmes. Les Juifs étaient totalement au plus bas de l'échelle humaine. Qu'est-ce que c'est Yom Ha'atzmaut? C'est alors qu'on était totalement dominé par les nations, on retrouve notre indépendance. Alors que pendant toute la période de l'exil, on faisait de nous ce que les goïms voulaient de nous, l'indépendance, c'est on fait de nous ce que nous on décide. Atzmaut, ça vient du mot atzmaï. Atzmaï, ça veut dire je suis indépendant, je décide moi-même de ma vie. Lors de la déclaration d'indépendance, les 7 pays arabes qui sont aux alentours, l'Égypte, le Soudan, l'Arabie Saoudite, la Jordanie, la Libye, la Syrie, pas la Libye, la Syrie, ils ont décidé de envahir le petit territoire d'Eretz Israël qui nous avait été donné dans le plan de partage, contre 7 États armés avec des tanks, des avions, de quoi faire, des armes, etc. On a, Baruch Hashem, pu écraser tous nos ennemis. D'où vient cette force? Alors que 3 ans auparavant, on était en pleine joie.
3 ans auparavant, on était au plus bas et on a retrouvé cette force-là pouvoir être vainqueur par rapport à toutes les autres nations. Ça, c'est Yom Ha'atzmaut. Ça, c'est le jour de notre anniversaire, de la naissance de la nation d'Israël. מאז עברו 65 שנה, כשהקימו את המדינה, היינו כאן רק 600,000 יהודים. הרב קוק כותב, עוד לפני הקמת המדינה, כשיהיו 600,000 יהודים בארץ, יקום המדינה. הוא אומר את זה למה? כמו שהמהר"ל אומר גם, כשיצאנו ממצרים, היינו גם 600,000 יהודים, 60 ריבו. הוא אומר, מספר 600,000 הוא לא סתם. זה אוכלסה, זה נקרא מינימום של העם. כן? ובאמת הגענו כאן 600,000 איש וקמה מדינה. זה מעשה השגחה. היום אנחנו אחרי 65 שנה, 6 מיליון יהודים. להינה, איזו התפתחות כזאת גדולה. היום מדינת ישראל, כשקמה המדינה לא היה מה לאכול כאן. אני הייתי ילד בן 8, אני זוכר בבית. למה? היו אוכלים לחם עם מרגרינה וריבה, זהו. בוקר צהריים. לא היה מה לאכול. מי שרוצה לקנות היה תלושים, היה חלקים בחתיכת ביצה או משהו. כן. אבא שלי, זיכרונו לברכה, הביא תפוח עץ, שמו על השולחן, אח שלי, אני ואמא ואבא, חתכנו ל4 חלקים, כל אחד טעם, לא היה פירות. זה היה משהו. מישהו היה פעם מחנה יהודה? יודעים איפה זה מחנה יהודה? מי היה מחנה יהודה? Qui était au chouk Mahane Yehuda? Est-ce que vous êtes passé des... Il y a des fruits là-bas? Ouais. 65 שנה נהפכנו ממדינה ענייה למדינה חזקה באופן כלכלי, אקונומי. אחת החזקות בעולם. מאוד מעניין. מדינה חזקה מבחינה צבאית. יש לנו אחד הצבאות הגדולים החזקים בעולם. שאפילו אמריקה, אומר, וואי, אובמה בא לנתניהו, ראש הממשלה, אל תתקיף את איראן, אוי, תתקיף את איראן, מה יהיה? מה אומר נתניהו? אני אעשה מה שאני רוצה לעשות. אתה לא תגיד לי מה לעשות. זה עצמאות. זה עצמאות. היום אנחנו נחשבים מדינת ישראל, מדינה עם הרבה כוח, הרבה עוצמה. מדינות ענקיות, הרבה יותר גדולות מאיתנו, אין להם מה שיש לנו. זה רק 65 שנה, מה יהיה עוד 65 שנה? בעזרת השם. צריך לשמוח על הדבר הזה. נשאלת השאלה, אם כן, למה יש יהודים שלא שמחים? שלא אומרים הלל, ושורפים את הדגל לפעמים שלנו. למה? והם לומדים תורה. מה קרה? למה? זו שאלה שלי אליכם. תחשבו רגע. Le Rav nous dit, qu'est-ce qui s'est passé? On était, lors de la création de l'État d'Israël, on était 600 000 juifs. Le Rav Kook avait déjà écrit, alors qu'il est mort en 1935, lorsqu'on sera 600 000 juifs en Eretz Israël, on aura notre propre État. Et c'est ce qui s'est passé. C'est ce qui s'est passé. Lorsqu'on était 600 000 juifs dans l'État d'Israël, on a eu notre État en 1948. Maintenant, où est-ce qu'on était en 1948? On était pauvres, animes. Le Rav nous raconte qu'est-ce qu'on mangeait. Il mangeait, lui il avait 8 ans en 1948, et il mangeait du pain, de la margarine et de la confiture. C'est ce qu'il mangeait matin, midi et soir. C'est ça qu'il mangeait. Un beau jour, ils étaient 4 dans la famille, son père, sa mère, son frère et lui. Un beau jour, son père ramène une pomme. Ils l'ont posée à table, tout le monde regardait cette pomme-là, et ils l'ont coupée en 4. C'était le grand jour, on a mangé une pomme. Il n'y avait rien pour pouvoir manger. Ça, c'est en 1948. 65 ans plus tard, ici, aujourd'hui, à Jérusalem, vous vous baladez à Mahane Yehuda, des tonnes de fruits, des tonnes de tapourim, des tonnes de perot veyirakot, des tonnes, en 65 ans.
Au niveau économique, on est devenu l'une des pays les plus forts. Au niveau armé, Obama il a rendu visite à Netanyahou, il a dit « S'il vous plaît, n'attaquez pas l'Iran, n'attaquez pas l'Iran, n'attaquez pas l'Iran. Qu'est-ce qui va se passer si j'attaque l'Iran, si vous attaquez l'Iran ?» Qu'est-ce qu'il a répondu, Bibi? « Je fais ce que je veux. Je décide. Nous décidons. Qu'est-ce qui est bien pour nous? C'est nous qui décidons ici. » Ça, c'est Atzmaï. Ça, c'est être indépendant. Sur ça, il faut se réjouir. Sur ça, il faut remercier Akadosh Baruch Hu. Sur ça, il faut dire Toda. On était 600 000, on est passé à 6 millions. En 65 ans, qu'est-ce qui va se passer dans 60 ans plus tard? On était pauvres, on n'avait pas de quoi manger, et on est devenu le pays le plus riche 65 ans plus tard. Et il y a des pays qui sont le plus grand territoire et des plus grands moyens, ils n'ont pas la richesse qu'on a aujourd'hui, Baruch Hashem. Et tu ne vas pas remercier Akadosh Baruch Hu pour ça. Et le Rav vous pose la question, pourquoi il y a des gens qui, au lieu de remercier Akadosh Baruch Hu, des fois brûlent même le drapeau, ne font pas le Hallel, critiquent l'État. Et en plus, il y a des gens religieux. Comment ça se fait d'après vous? Non, תחשבו קצת. Pensez un petit peu. למה לומדים תורה, גמרא, ישיבה, כל זה, מגיע יום העצמאות, אין יום עצמאות. J'étudie la Torah, la Yeshiva, et puis Tom vient Yom יש כאלה שמרימים דגל, שמחים, זה וזה, הם לא שמחים. ילדים מפונקים. יפה מאוד. ילדים מפונקים. אורי, אני באמצע השיעור, אני אחזור אליך יותר מאוחר. נכון, אבל אני רוצה להסביר סיבה יותר עמוקה בעניין הזה. אלה שלא שמחים ביום עצמאות, הם אומרים שהמדינה הזאת היא לא דתית. הממשלה לא דתית, אנשים יש לא דתיים, הכל. למה לעשות שמחה? זה מה שאנחנו חיכינו 2000 שנה להקים מדינה לא דתית? לכן, למה לא צריך לשמוח על הדבר? ככה הטענה שלהם. אבל האמת היא שזה, הם לא צודקים בעניין הזה. כן? למה הם לא צודקים? כי נכון שהרבה אנשים לא דתיים כאן. אז מה? לא צריך לשמוח בשמחה של עם ישראל? לא צריך לשמוח שהקיבוץ גלויות שבאים יהודים מכל העולם כאן לארץ ישראל? למה לא לפתוח את העיניים, את הלב, את העיניים, נקרא כפוי טובה. צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. אבל זה החינוך שהם קיבלו. שהקימו את המדינה, עוד לפני שהקימו את המדינה, התנגדו ללכת, לבוא לארץ ישראל, להקים מדינה. היום לצערי הרב יש עוד כמה כאלה שהולכים באותה דרך. אבל הם החזרו בתשובה. שאלו אותי למה? למה? ככה. כי השם הבטיח שכולם יחזרו בתשובה. לא רק הלא דתיים, אלא גם החרדים יחזרו בתשובה. מה שלא עושה השכל, עושה זמן. היום כבר יש 6 מיליון, עוד מעט יהיה כולם כאן. מה הם יגידו? אלה שלא שמחים. אז אומר באמת הרב קוק זצ"ל, אומר, אני יכול להעריך קצת, כן? אומר הרב קוק זצ"ל אומר, פעם שהיה בסן רמו, סן רמו היה חוזה שבו נתנו אישור שארץ ישראל שייך לעם ישראל, הצהרת בלפור שייך לארץ ישראל, לעם ישראל. אז הרב קוק עשה מסיבה גדולה בחורבה, בית כנסת בעיר עתיקה. סיבה וזה, סוף סוף בחוץ, במקביל, שמו מודעות על הקיר, אבל, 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 אבל. אז הרב מימון שאל את הרב קוק, תגיד לי הרב, איך יכול להיות שחלק, כולם לומדים אותה גמרא, אתה שמח, הם בדיוק ההפך, עצובים, איך אתה מסביר את זה? אז הוא אמר להם, כתוב, כל הרואה את ירושלים, לא, סליחה. כל השמח. כל השמח. כל המתאבל. כל המתאבל ירושלים, זוכה
ורואה בשמחתה, ככה כתוב. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. אז אמר לו הרב קוק, את הבניינים כולם רואים, לא כולם שמחים. מי באמת שמח? על כל בית בירושלים, על הר חומה, על כל בית בהר חומה, מי שבאמת כואב את ירושלים, מתאבל על ירושלים. ככה הסביר. אז זה הסיבה. אבל יחזרו בתשובה בעזרת השם, כן. Le Rav nous dit, c'est sûr que lorsqu'une personne, elle voit pas le bien, qu'Akadosh Baruch Hu nous a fait, alors Akadosh Baruch Hu, il lui donnera le temps. Il lui donnera le temps de pouvoir faire teshuva, du fait qu'il remercie pas, d'être kafouy tova. Kafouy tova en ivrite, ça veut dire être ingrat. Todaraba, être ingrat. Maintenant, le Rav, il a raconté une histoire que lorsqu'on était quand il y a eu la conférence de San Remo, où les nations, c'était la SDN, la Société des Nations, a réitéré la déclaration de Balfour qu'il avait fait en 1917, qui reconnaissait comme quoi le peuple d'Israël avait le droit de retourner en Eretz Israël et de fonder là-bas un État. Lorsque ça s'est su ça, le Rav Kook à la Chorva, c'est-à-dire à la Beth Knesset Chorva qui est reconstruite aujourd'hui, vous vous rendez compte, vous êtes la génération qui a eu le mérite que la Chorva soit reconstruite. Si vous étiez, on était tous des grands Mekoubalim, on aurait fait des jours de joie. Bref, la Beth Knesset en ruine, c'était la Beth Knesset de Rabbi Yehuda Chassid qui a été détruite par 2 fois. Une fois par les empires ottomans, une fois par les Jordaniens, en 1948, à la guerre d'indépendance. Ils ont détruit. À face de l'Yeshivat Bethel où on était. Et il a fait une grande fête là-bas. Et lorsqu'il fait une fête à la Beth Knesset, pour remercier justement que les nations ont reconnu, et remercier Hachem, pas remercier les nations, remercier Hachem que les nations ont reconnu qu'on avait le droit de retourner sur notre pays après 2000 ans. Elle a fait une grande fête. Et en face, il y a des gens qui ont mis des modaot, des annonces de Evel, de deuil. On est en deuil, on est en deuil, on est en deuil. Pourquoi? Parce qu'ils s'opposaient au retour d'Israël sur sa terre, ils s'opposaient à un renouveau politique sioniste. Pourquoi? Parce que c'était dirigé par des gens non religieux. C'est ça le gros problème. Si ça avait été des gens religieux, c'était différent. Mais tu dis quoi? Ça fait 2000 ans qu'on attend la reconstruction de notre État et c'est des non religieux qui s'occupent de ça. Moi, je veux pas. C'est comme si une personne, elle porte le Sefer Torah, c'est un non-religieux. Moi, je porte pas la Torah, c'est un non-religieux qui a porté le Sefer Torah. Ramenez le Sefer Torah, repartez en galoute, repartez à la Shoah, et on attend. Si c'est des religieux qui vont construire l'État, je viens. Si c'est pas des religieux, je viens pas. Mais Kesher, quel est le rapport? Et le Rav Kook, le Rav Maimon, il est allé voir le Rav Kook, il dit, attends, je comprends pas. Vous étudiez la même Gemara. Comment toi, tu te réjouis, et eux, ils pleurent? Alors que c'est des personnes aussi religieuses. Encore, c'est des personnes, des rabbanim. Et il y a marqué, les Chachamim nous disent, Kol hamitabel el Yerushalayim roe besimchata. Toute personne qui prend le deuil sur Jérusalem, il verra la joie d'Yerushalayim. Des personnes, ils se baladent dans Jérusalem, ils voient des maisons, ils voient Choma, ça lui fait aucune joie. Pourquoi? Parce qu'il ne sait pas ce que c'est le deuil de Jérusalem. Mais une personne qui sait ce que ça veut dire Jérusalem détruite, une personne qui sait ce que c'est tout Israël détruit, lorsqu'il voit ça renaît, alors il est joyeux, alors il est heureux. Mais si tu n'as pas pris sur toi, tu n'as pas compris c'est quoi le deuil de Jérusalem, Jérusalem peut être reconstruit, toi tu ne verras pas la joie de Jérusalem. Pour ça, il y a un grand travail de comprendre ce que s'est passé en galoute, quelle est la gravité de la galoute, quelle est la souffrance de la galoute, pour reprendre conscience de ce qu'on a aujourd'hui et de pouvoir, avec un cœur entier, ferme, fervent, plein d'enthousiasme, pouvoir remercier Akadosh Baruch Hu de nous avoir donné tous ces bienfaits. Kol Touf.